Yfirlæknir á Landspítalanum biðlar til stjórnvalda að endurskoða áætlanir afléttingu sóttvarna og vill taka upp grímuskyldu á ný. 500 koronavírussmit hafa greinst innanlands undanfarna viku. Markmið þjóða heims í loftslagsmálum dug ekki til afstýra hörmungum, segir framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna. Formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands segir að hraða þurfi orkuskiptum og banna nýja bensín- og dísilbíla árið 2025. Mörg hundruð manns á höfuðborgarsvæðinu búa í atvinnuhúsnæði. Slökkviliðið ætlar að gera stór átak á næstu mánuðum til að tryggja öryggi íbúanna. Milljónir Kínverja njóta nú hitaveitu sem afrakstur samstarfs Íslendinga og heimamanna. 16 ár eru frá því að byrja var að bora. Tveir fuglaáhugamenn á Akureyri skiptast á að annast slasaða branduglu. Uglan, sem afar gæf, hefur lítið vilja borða og auglýsa þeir félagar eftir lífandi mús. Gott kvöld. 500 koronavírussmit hafa greinst innanlands undanfarna viku. 84 greindust í gær. Fleiri en á einum degi síðan í lok ágúst. Nýgengi innanlandssmita hefur ekki verið jafn hátt í 2 mánuði. Yfirlæknir á Landspítala segir ekki tímabært að aflétta öllum sóttvarnaraðgerðum eftir 3 vikur. Koronavírussmitum heldur áfram að fjölga og Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði í hádegisfréttum útvarps að héldi þessi þróun áfram væri eina leiðin að herða aðgerðir. Nýgengi innanlandssmita sem fjöldi smita á hverju 100.000 íbúa síðustu 14 daga hefur tvöfaldast á mánaðamótum. Það nú 241,3 og hefur ekki verið jafn hátt síðan í byrjun september. Þá hafa 498 smit greinst undanfarna 7 daga. En svo mörg smit á einni viku hafi ekki greinst síðan um miðjan ágúst. Virk smit á landinu eru tæplega 800 og fjórðungur þeirra hjá börnum og ungmennum yngri en 18 ára. Þetta hefur mikil áhrif á starfsemi Landspítala, þar sem einn sjúklingur leggst nú inn á hverjum degi með COVID-19 og alltaf 9 starfsmenn spítalans greinast nú daglega með koronaveiruna og á hverjum degi fara 10 starfsmanna í sóttkví. Már Kristjánsson yfirlæknir og formaður farsóttanefndar spítalans segir að ekkert megi þar út af bregða. Við erum að efla viðbragðið á göngudeildinni og á smitsjúkdómadeildinni og síðan eru núna akkurat í þessum tölum við 3 einstaklingar á gjörgæslu þannig að það þarf að endur skipuleggja þar líka þannig að þetta eru áskoranirnar, það er mannskapurinn og húsnæðið. Ræður spítalan gefið 3 á gjörgæslu? Þannig að þetta er ekki það að við getum ekki sinnt þessu, heldur bara verður annað að bíða. Már segir það sitt mat að endurskoða þurfi afléttingu allra aðgerða sem fyrirhuguð 18. nóvember. Ég held að það sé ekki skynsamlegt fyrir okkur bara og þá ég að tala til minna samborgara. Ég held að við eigum að reyna að viðhalda einföldum atriðum eins og grímu notkun í fjölmenni og við eigum að vera með handsprit á lofti hvar sem og gæta að okkar. Já, í gær greindist mesti fjöldi smita sem greinst á einu degi síðan miðjan ágúst og það allt sem bendir til þess að faraldurinn sé í hraðri uppsveiflu. Nú, það hefur væntanlega áhrif á starfsemi ykkar í farsóttarhúsi, Gylfi Þór. Jú, það gerir það óneitanlega. Hérna hjá okkur núna eru 100 manns og hefur fjölgað gífurlega undanfarna 2 vikum. Og hvaðan kemur fólkið? Héðan og þaðan, aðalega héðan þó, þetta er mestmegnis Íslendingar eða fólk með íslenska kennitölu í það minnsta. Fólk á öllum aldri, svo yngsta er 4 vikna sem hjá okkur og allt upp úr. En nú var ég búið að draga talsvert saman í starfsemi farsóttarhúsa. Hvernig er staða núna? Já, hún er svo að við erum með 2 hús hér á höfuðborgarsvæðinu og 1 á Akureyri. Við erum að huga því að hvað við þurfum að gera en mér sýnist þetta að sleppa í starfsmannamálum í það minnsta út þennan mánuðin. En já, þú segir að nú séu 100 í húsunum. Áttu von á, veistu til þess að muni fjölga eitthvað til dæmis seinna í dag? Já, það er nú vaninn að þetta gerist mest á kvöldin hvað okkur varðar og þá er verið að hringja í fólkið. Hingað til höfum verið að fá kannski 10% af þeim sem hafa verið að sýkjast hann daginn. Þannig að ég gerir ráð fyrir því að talan á morgun verði eitthvað hærri. Er fólk mikið veikt?
Það mismunandi. Oftast nær það nú þannig að fyrstu svona 3-4 dagarnir eru svolítið erfiðir hjá fólki. Bæði að sætta sig við að fá sjúkdóminn en einnig þá eru oft einkenni fyrstu dagana. Vonandi hjá flestum gengur hún hratt yfir og það gerist hjá flestum en það alltaf einhverjir sem við þurfum að fylgjast betur með, já. Takk fyrir það, Gylfi. Nú, koronaveiru faraldurinn hefur margvísleg áhrif og það mat hagfræði prófessors að hagfræðilegra sjónarmiði hafa ekki verið gætt nægilega við ákvarðanir íslenskra stjórnvalda og aðgerðum. Áhrif koronaveiru faraldursins og efnahag Norðurlandana voru til umfjöllunar á ráðstefnu á vegum norrænu ráðherranefndarinnar í dag. Gylfi Soega, prófessor í hagfræði Háskóla Íslands, flutti þar erindi og segir að margar af þeim aðgerðum sem íslensk stjórnvöld hafa gripið til í faraldrinum hafi verið vel heppnaðar. Til dæmis kemur ljóst að tekjuskiptingin sem komir óvart hefur ekki orðið ójafnari árið 2020 en það eins og þessi áhrif aðgerða stjórnvalda hafa komið vekk fyrir mikið ójafnöður í gist. En það sem að hefur held ég upp á vantað og það sem komið hérna fram hjá Dönum og Norðmönnum að þeir tóku hagfræðivinkilinn inn í þessar sóttvarnar aðgerðir meira heldur en hér. Að mati Gylfa eru þar aðferðir stjórnvalda hér á landi og víða erlendis að herða og slaka á aðgerðum á víxl ekki skynsalegar frá hagfræðilegu sjónarmiði. Árangursríkara hefði verið aðgerði gildu í lengri tíma og að öflugar sóttvarnir valdi minna tjóni í hagkerfinu en þær vægari. Eitt að taka til til heildarhagsmuna en ekki bara þeirra sem láta háværast. Og átta sig á að það eru skipti hlutvallan á milli en maður gefur einu meira frelsi þá takmar maður frelsi annars. Hvað er á meðalhófið að vera? Og að stjórnmálin sé bara eins og laupla í vindi sem fer með þarna, þessum sem að láta hæst. Og þurfa svo alltaf að fara tilbaka. Og þetta búið að ganga svo ofta, þetta orðið landræðalegt og ekki skynsælegt. Það betra að hafa fasta reglur til eðans tíma meðan þetta ástandir í heiminum. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir núverandi markmið þjóða í loftslagsmálum ekki í duga til að forðast hörmungar. Flest ríki stefnaðu töluvert minni losun gróðurhúsalofttegunda í lok áratugarins og kolefnis hlutleysi miðja öldina. Ný skýrsla sem Sameinuðu þjóðirnar gáfu út í gær útlistar þau markmið sem þjóðir heims hafa í loftslagsmálum. Þar einkum til skoðunar kolefnis hlutleysi og losun gróðurhúsalofttegunda. Ef við skoðum kolefnishlutleysi þá teljast Bútan og Súrínam nú þegar kolefnishlutlaus. Úrugvæ stefnir að í 2030, Finnland 2035 og Austurríki og Ísland 2040. Þýskaland og Svíþjóð stefna á 2045 en Svíþjóð eina framangreinda þjóðin sem hefur bundið kolefnishlutleysi í lög. Langflestar þjóðir stefna á 2050, þar á meðal Evrópusambandið og Bandaríkin. Kína, Úkraína og Kazakstan stefna á 2060 og Singapore fyrir 2100. Ástralía hafði stefnt að því sama en tilkynnti í gær að 2050 væri nú markmiðið. Hvað var það samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda fyrir 2030 markmiðið misjæmt eftir þjóðum og viðmiðið ekki það sama. Rússland stefnir að því að losunin verði 70% minni þá en 1990. Bretland stefnir að 68% minni losun og Evrópusambandið 55%. Ísland stefnir að því sama. Bandaríkin stefnað helmingi minni losunin árið 2005, en kínverjar nota annan mælikvarða, 65% minni losun koldíoxíðs miðaði landsframleiðslu. Einhverjar þjóðir eiga eftir að uppfæra markmið sín þannig að metnaðarfyllri markmið gætu ennþá sést áður en loftslagsráðstefnan hefst í Glasgow á sunnudag. Það hins vegar almennt mat sérfræðinga að þetta dugi ekki til að ná markmiðinu að hlýnun jarðar verði ekki meiri en 1,5 gráða til 2030. The time has passed for diplomatic niceties. If governments, especially G20 governments, do not stand up and lead this effort, we are headed for terrible human suffering. But all countries need to realize that the old carbon burning model of development is a death sentence for their economies and for our planet. Stjórnvöld verða að grípa til mjög róttækra aðgerða til að uppfylla markmið alþjóðasamfélagsins í loftslagsmálum, segir formaður Náttúruverndarsamtaka Íslands. Hann segir að hraða verði orkuskiptum og banna nýja bensín- og dísilbíla hér á landi árið 2025 en ekki 2030 eins og að er stemt.
Formenn stjórnarflokkana var rætt myndun nýrra ríkisstjórnar síðustu vikurnar eða nánast frákosningum í lok september. Þótt afar lítið sé gefið upp innihald þeirra viðræðna, þá segja formennirnir að loftslagsmálin skipti miklu máli við gerð stjórnarsáttmála og forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna segir sinn flokk leggja ofuráherslu á þann málaflokk. Framtíðarsýn Íslands fyrir loftslagsráðstefnun í Glasgow verður hins vegar ekki kynnt fyrir í lok þessarar viku. En hvað þarf ný ríkisstjórn að ganga langt í markmiðum sínum til að uppfylla markmið alþjóðasamfélagsins? Þeir þurfa að ganga mjög langt. Það þarf að draga úr losun mjög mikið. Gærkvöldi var að tala 55%. Það þýðir að við þurfum að hraða þessum orkuskiptum, skipta út bensín og dísilbílum eins hratt og hægt er. Og ég held við verðum að banna bensín- og dísilbíla mun fyrr en áallavar, ekki 2030, heldur 2025. Árni segir margar aðgerðir þurfa að haldast í hendur til að þetta geti orðið að veruleika, sem snerti til dæmis daggæslumál ungra barna svo foreldrar þurfa ekki að keyra langa leið með börn í gæslum. En er raunhæfur möguleiki hér á landi að flýta orkuskiptunum svo mikið? Það er ekki raunhæfur möguleiki að halda áfram sem við gerum núna, það bara ekki raunhæft. Það er mjög nálægt til að Ísland fari yfir það mörg sem að sett voru fyrir árið síðan 2019, 29% samdráttur. Núna erum við að tala 55. Þannig ef að stjórnvöld meina alvöru, þá þarf að grípa til mjög róttækra aðgerða. Árni telur að formenn stjórnarflokkana skilji hver brýn þessi mál eru, þótt á greini á leiðir að þessum markmiðum. Það verður meira þessu tengt í Kastljósinu, Jóhanna Vigdís. Já, hingað kemur Sigurður Ingi Jóhannsson, hann samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, hann samstarfsráðherra Norðurlandanna og formaður Framsóknarflokksins. Við ætlum að spyrja út í stjórnarmyndunarviðræðurnar, en allir formennirnir þrír sem sitja við það borð hafa sett loftslagsmálin mjög ofarlega á blað og við ætlum að spyrja út í þessa hluti, hvernig viðræðurnar gangi, hvort þau séu byrjuð að skrifa stjórnarsáttmálann. Ætlum að spyrja líka Norðurlandaráðsþingi sem hefst í Kaupmannahöfn næstu viku. Hann er samstarfsráðherra og vita svona hvað að gerast þar. Þar verður fjallað Kastljósinu beint af kórónaveiru faraldrinum og hvernig Norðurlöndin geta styrkt samvinnuna sína í gegnum þá kreppu. Og svo Mýluð, svo bara eftir því hvað við komumst yfir mikið, það var spyrunum. Já, það er mikið sem ætlaði að spyrjum, efast við komumst yfir þetta allt, en við sjáum til. Við sjáum til. Farið verður hús úr húsi til að kortleggja hversu margir búa í atvinnuhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu. Þetta er gert til þess að huga að brunavörnum og tryggja öryggi íbúanna. Félags- og barnamálaráðherra hefur frumkvæðið að verkefninu en slökkulið höfuðborgarsvæðisins leiðir það í samstarfi við húsnæðis- og mannvirkjastofnun ASÍ og sveitafélögin á höfuðborgarsvæðinu. Gerður hefur verið bæklingur og opnuð vefsíðan homesafety.is til að útskýra verkefnið. Í síðustu talningu slökkuliðsins fundust 300 til 320 staðir þar sem fólk hafði búsetu. Talningin nú verður mun nákvæmari því farið verður í hvert hús. Og vonum bara að vera tekið vel á móti okkur því að markmiðum þessu ekki að vera einhverju rassi og henda fólki út. Markmiðið að hjálpa, kortleggja og fárun eru svona góðan stað til að standa á, til að hafa áhrif eiginlega á framtíðar lög og reglugerðir. Almennt mikil þörf á að huga að brunavörnum. Það er þörf á miklum umbótum og úrbótum. Í raun og veru á mörgum stöðum, hvort sem í kerfinu eða framkvæmdinu eða hvað, lagaumgjörðinni. Mjög margir Íslendingar búa í dag við miklu lakari brunavarnir heldur en þeir myndu gera ef þeir bara áttu sig á stöðinni. Anna segir það að hve margir búa í atvinnuhúsnæði endurspegli undirliggjandi íbúðaþörf. Þegar niðurstöðurnar liggi fyrir verði ríki og sveitafélög að leysa þann vanda. Fólk leitar í húsnæði sem er ódýrt og gerir það eflaust mörgum ástæðum. Það getur verið þeirra val, það getur verið í neyð. Það að búa í atvinnuhúsnæði, það getur skert réttindi þín meðal annars til húsnæðistuðnings og svo húsnæðisbóta og svo málum sem tengjast börnum. Það er ekki sama öryggið. Mikil áhersla er lögð á að mæta íbúum af skilningi og fólk í hópi sem hefur verið sér þjálfaður til þess talar samtals 7 tungumál. Við þurfum að ganga út frá því að fólk má búa það sem vill, en við verðum að tryggja öryggi þeirra þar sem þeir búa. Samhliða því að brunavarnir eru kannaðar á líka kanna félagslegu stöðu þeirra sem búa í atvinnuhúsnæði. Það getur skapað ofboðslega mikla einangrun fyrir fólk þar sem þeir geta bara þjapast saman og búa í sínum einn þjóðetni til dæmis en aftur á móti getur það bara auðvertið fólk aðgengi að vinnumarkaði þannig séð búa nálægt
stað sem þau vinna. Þingmannanefnd í Brasilíu hefur samþykkt að leggja til að forsetinn Jair Bolsonaro verði ákærður fyrir viðbragðsleysi sitt í koronaveirufaraldrinum. Einn nefndarmanna segir hann fjöldamorðingja. Samfélagsmiðlar fjarlægðu mítiski þar sem að Bolsonaro sagði tengsl milli bólusetninga og alnæmis. Þingmannanefndin hefur undanfarið hálft ár rannsakað hvernig ríkisstjórn Bolsonaros hefur tekið á faraldrinum. Yfir 600.000 hafa látist úr COVID-19 í landinu sem jafngildir að yfir 1000 manns hefðu látist á Íslandi. Úr starfinu kom skýrsla þar sem Bolsonaro er sakaður að hafa viljandi gert landsmenn útsetta fyrir veirunni. O relatório está aprovado por 7 votos a 4. Mas nesse contexto eu faço último apelo. Coloque no relatório de Vossa Excelência o genocídio dos povos indígenas, porque mais de 1.200 indígenas perderam a vida. Mas ela é principalmente desse presidente da República, desse serial killer, que tem compulsão de morte e continua a repetir tudo o que fez anteriormente. Bolsonaro, sem jafnan hefur gert lítið úr faraldrinum, neitar að hafa gert nokkuð rangt. Og hann hefur bætt betur. Hann varaði fólk við bólusetningu í beinni útsendingu á samfélagsmiðlum með tilvísun í ótilgreindar fréttir frá bresku ríkisstjórninni. Aqueles que depois da segunda dose, né? 15 dias depois, 15 dias após a segunda dose, totalmente vacinado. Estão desenvolvendo a síndrome de imunodeficiência adquirida muito mais rápido que o previsto. Bæði Facebook og Instagram hafa fjarlægt myndskeiðið. Ólíklegt talið að málið gegn forsetanum fari lengra í Brasilíu þar sem æðstu embættismenn eru bandamenn forsetans. En það gæti mögulega endað fyrir alþjóðadómstólum. Og vegna fréttar okkar markmið þjóða í kolefnismálum rétt að taka fram að Ísland hefur sett í lög markmið kolefnishlutleysi fyrir árið 2040. Framsóknarflokkurinn sá flokkur sem flestir vilja sjá í ríkisstjórn samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups en þar á eftir koma Vinstri græn. 77% nefndu Framsóknarflokkinn, 72% Vinstri græn. Sjálfstæðisflokkurinn kemur þar á eftir með 57%. Stuðningu við stjórnarflokkana þrjá eykst miðaðu könnun sem gerð var eftir alþingiskosningarnar 2017. Færri nefndu hins vegar stjórnarandstöðuflokkana, 5-34% vilja sjá samfylkingunni í ríkisstjórn, 28% nefndu Pírata, 26% Viðreist, 23% Flokk fólksins og 8% Miðflokkin. 2,2 miljónir Kínverja hafa nú hitaveitu í híbýlum sínum en hún afrakstur samvinnu Íslendinga og heimamanna. Samstarf þjóðanna hefur leitt til þess að hitaveita hefur hafið innreið sína í Kína af fullum krafti. Koltvísýringslosunin sem sparast með tilstilli jarðvarma hitunar húsa í Kína 3,5 miljónir tonna, að sögn Páls Valdimarssonar, tæknir ágefa Artigreen Energy. Páll segir jarðhitanótkun í Kína eiga sér langa og skemmtilega sögu. Upphafi megi rekja til 2005, þegar fyrirtækið Enex tengdi tvær skólabyggingar í Sial í Kína við borholur. Sameignar fyrirtæki var til utanum hitaveituverkefnið í eigu Enex og Senopec, risa ríkis olíufyrirtækis í Kína. Hrunið hafði sín áhrif og eftir þann umbrota tíma eignuðust íslenskir fjárfestar helmingshlut í verkefninu. Heitir fyrirtæki sem vinnur nú með kínverjum Arctic Green Energy. Þetta er orðið stórt og þá var ég að segja það búa margir í Kína og svona hlutir verða stórir. Í dag eru hitaðar 60 miljónir fermetra af húsnæði í jarðhitaveitum á vegum Arctic Green og Senopec. Og á þessum 60 miljónum fermetra húsnæðis búa 2,2 miljónir íbúa. Við vissum að það var hægt að gera þetta á mjög einfaldan hátt. Út úr þessu hefur þróast hitunartækni í húsunum með því að nota gólfhita og nota einfaldar lausnir sem gerir það verkum og húsin þurfa bara 52-55 gráður Celsius hita á vatni. Þannig við erum að keyra þetta á miklu lægri hitastigum en við gerum. Þetta gerir það verkum að undir að nýta tiltölulega lítinn jarðhita í næga húshitun. Páll segir Kínverja hafa þróað þessa aðferð áfram með góðum árangri. Þetta mun bara vaxa og vaxa. Þeir eru að tala kolefnislaust Kína 2060 og þeir eru að meina það og þeir munu gera það. Tveir fuglaáhugamenn á Akureyri hafa undanfarna daga hlúðað veikri brandugli í bílskur í bænum. Uglan hefur lítið vilja borða en vonir standa til þess að hún braggist, þá hún lifandi mús. Þetta er afleiðing að umferðarslysi
félagi minn var að keyra í Hörgárdalnum og hún flaug blindast sennilega á ljósum og flaug á bílinn hjá honum og hann bjargaði henni bara í hús og hún virtist ekki geta flogið og við finnum ekkert brot í henni eða neitt svoleiðis en við erum að reyna að lækna hana. Jón sem hefur í 20 ára rannsakað fugla segir að uglan sem ber nafnið Þröstur sé kvenfugl sem hafi komið úr eggi núna í vor. Hún virðist ekki vængbrotin en Jón grunar hún sé blind því hún er ákaflega gæf. Ég held tíma hún verið geðföll. Akkur Þröstur? Það fyrsta nafni sem kom upp í hugann, það með allir heita allt í dag. Já, ég held ég geti staðfest að hann Þröstur, hann er geðablóð þó ég sé skítrættu við hann. En það er ekkit grína annast veika uglu og hafa þeir félagar skipst á að annast hana síðustu daga. Við göngum vaktir hérna og gjarnanum 3:30 nóttinni er farið og reynt að gefa henni vítamín bætt vatn. Þetta er bara svo að vinna á gjörgæsludeild á sjúkrahúsi? Já. Og við erum alltaf með annað eyrað á henni sko. Þá hefur Þröstur stundað stífar æfingar til að stirna ekki upp. Og svo bara gerum við svona. Og svona. Þrátt fyrir ýmis gillibóð hefur Þröstur lítið vilja borða frá slysinu. Þeir félagar hafa þó gefið henni vatn með vítamínum. Okkur vantar glænýja mús. Ég prófaði kartöflumús með þeim daginn, hún vildi það ekki sjá það. En svo fengum við mís í gær, þeim fengum bara dauðarmís og þær voru konna fram yfir söludags. Það var vondlikt að þeim og hún bara snýr upp á sig. Ég verði nú að spyrja eins og Magnús Hlynur, kollegi minn á Suðurlandi, er gaman að eiga uglu? Ég á ekki uglu, við erum vinir. Það er gaman að vera vinur uglu. Veður. Á morgun er útlit fyrir austan og norðaustan átt 13-18 metra til fjalla norðvestan til en mun hægari vind annars staðar. Rigning eða skúrir í flestu landshlutum en bjartviðri landið suðvestanvert. Áfram er milt í veðri. En þó hætt á næturfrosti. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Lovísa Thomson landsliðskona í handbolta og leikmaður Vals hefur ákveðið að taka sér ótímabundið hlé frá handbolta. Ástralski fótboltamaðurinn Josh Cavallo hefur vakið mikla athygli í dag og fengið mikið lof eftir hann greindi frá samkynnið sinni opinberlega. Og íþróttafræðingur sem hefur rannsakað upplifun hinsegin fólks af íþróttarhreyfingunni hér á Íslandi segir þetta mikilvægt skref í rétta átt. Helstu frétti kvöldsins. Yfirlæknir á Landspítalanum biðla til stjórnvalda að endurskoða áætlanir afléttingu sóttvarna og vill taka upp grímuskyldu á ný. 500 koronaveirusmit hafa greinst innanlands undanfarna viku. Markmið þjóða heims í loftslagsmálum duga ekki til að afstýra hörmungum, segir framkvæmdastjóri í Sameinuðu þjóðanna. Formaður náttúruverndarsamtaka Íslands segir að hraða þurfi orkuskiptum og banna nýja bensín- og dísilbíla árið 2025. Mörg 100 manns á höfuðborgarsvæðinu búa í atvinnuhúsnæði. Slökkviliðið ætlar í stórátak á næstu mánuðum til að tryggja öryggi íbúanna. Milljónir Kínverja nota nú hitaveitu sem afrakstur samstarfs Íslendinga og heimamanna. 16 ár eru frá því að byrja var að bora. Þessu eru ljúka næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn alltaf uppfærður allan sólarhringinn og þá er þessu bara lokið og verðið sæl.